I ajol in Lakwed TV kun an ladit Ben i kit ma ceng jwi akelo botwu lok ma pire tek ma nongo kaka myero onge. Tin-ni kono watye ka yaro ka maleng lok ma kimako ki i cim ma inongo ni lakwat mo acel ma tye lira en ogoyo cim bot dano mo ma bedo gulu ento tye labiacara i lira. En labiacara kome oywek tutwal ento en dong otyero lutino ma mege bot jok lutino abicel kun onongo dong tye ka kuro dakone wek obed me abirone. Hello? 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 Hello, apwoyo ba adwong. Apwoyo tek, tye ningo? Atye, apwoyo winyo dwoni. Apwoyo tek wa. Atye lok kedi ento atye ka nora diding, atye oko pangi ok itye keni kong ikonya kede ka mono. Man nga tye mito ba me dago ikonyi ki tam? Pangi ok in itye keni, gin ot tye odiya tutwal. Gin rac pe, atye kena. Ok. Ah, an olwonga ni Bernard Badwong. I tima kono kica omiyo apenyi ni atye keni, pe dong angeyo kite myero acak lok kedi kede, pien obedo ginoro me mung kede ginoro konyora ma atye amiti boti. It's okay, it's okay. You can talk. I'm alone now. Ok. Ah, akobi ni abedo Bernard. Ah, hello? Hello? Akobi ni nya Bernard, Bernard eh. Okay. Ah, adwong an atye kede peko ma ocira. Abedo kanyo peki pi kare alac. Ah, Mm. abedo dang kubere kede owotena mogo, ento pekona pe tum. Can, can kom tye amito neka ko, atemo bedo kede mon, mon dong ya weka ko, ginora ber naka owotena jo akwano kedgi jo dong gigera ento an eni atye angici. Co ate temo lok kede awota moro, pien nongo ate dong amito yenyo yore moro an aromo bunyo lony kede. Ah, en te koba ni a ko ko akobi pekina aka ate ate moko tamma boti ka an atye amito lonyo. Ngo arac ni te yelo ni. Mani pe apeya ya kona mon ya weko guni. Pe pe kom kom pe ni mana gine cente cente aye beda pe i cinga. Mm, In ibedo nga ibedo beda itye kwene paco itye kwene. Paco wa. Mm. Abedo dano me apac ento i cani atye i dog nam. Mm. Mm. So dong kit ango atye mito akonyi kwede? Eh, kit akobi kede, ah, kom atye amito lonyo, lonyo aye an atye amito. Imito lonyo? Mm, atye amito lonyo. Kom kit moro keken, pien, pien, pien akoba awot aca ate koba ni, ah, ni ka an amito lonyo, an dong aye ginoro keken na in ikoba, pien in, in, in na ibin, koba, kom pe dong oniang aber ento koni in na ibin imo kit a an atye amito kede ni. Igo ci me temo wi atema aye komi tye serious. Atye kom serious, atye teni koma, atye koma, atye teni mo bana. Ngo, ngo omiyi namba cimma? Awota moro, ok, an en ko cako imiya namba anam moro, anam obedo, obedo awera wer kitoro, so en te kono anam iromo konya te me lubo yo an atye amito ni. Ca dok agoyo anam i cim te penya ni, Aa, an abedo dano me kwena? An ate kono abedo dano me tung malo me Uganda. En te kono ni, In en aye ikonyo jo me tung malo ducu. In en aye ka kodi dano-ni tye amito baa ni, in iromo konya. That is why agoyi i cim. Lok nudi lok wanga atye serious na ateni no. Pe gire, kom ma ade tena atye gire serious, atye kom amito, atye kom amito. An kom ginoro kena dong kadi dong ikoba ni an atim ngo. An dong aye, pien ta dong akanyo can dang dong alega alega da dong pe olarre. Ma ngoi ango itye mito? Cente. Itye mito wot dong pi ya itye mito wot kwede ni. An dong pe angeyo kit aye in iromo miya alony kwede, kadi dong te pii an dong aye oko, pien dong an da dong aye oko. In itimo ngo? Gin atimo pe. Kare moro atemo cako cato rec, atedo abuc rette nam nyo dong ato oko, dong ojote lara alara. Pe da dong, kom gin ada dong atimo pe. Alworo naka pii dong alworo i cani. Pe komi wac awaca. Koma pe wac, ayelle ba, ayelle arac adwong, atemo komi diro duc. Kweri duc akada atye ka pur, cem da pe cek, abedo to tong atonga i poto, kom dong in fact lonyo aye an dong atye amito. Awinyo lok ati nene ba iti mito bedo serious. Ento ngo ma akobi ni miti tek cwiny pe idi cwiny. Iwinyo? Awinyo, awinyo. Myero ikoni itemo cato rec-ce. Ate, kom naka icani pwod atye i dog nam, atye amol ata. Aha, dong ber. Ento ngo akobi ni ibed i mung pe imi ngat orumi? Itye dako? Dakona tye. Ama itye lok keni kono? Pe tye, iwinyo kono atye oko, atye koma, atye dong i te oboke moro ata, pien nongo koni ka agoyo cim agoyi dong i wor, nyo pe agoyo i dyeceng. Ok. Um, an olwonga ni James. Pe wabedo dano muyam. James, yes. Mm. So, kite dong ikobo kwede, aneno ba itye serious. Atye amito kom ginno keken na dong, in fact, ginnoro keken na dong iko, tekki dong gin amita me romo miya lony, an aye oko adwong. Ento ka itemo balo nyo itemo miyo ngatoro nge ni tap, in dong ipe. In kom dong ipe. So, lonyo ma imito ni, lubo kit ngo ma in iyero. Lubo kit ngo ma in imito. Ka in imito me cato wil, Ba an abedo dano, abedo acat wil. Amiyi kit ma in imito kwede. Iko maber ikobo ata i dog piny. Atye i dog nam. Dong itye ready pi gamo lonyo mo keken ki to keken ma adonyo kwede? Ki to keken kom dong an dong atye amito ka lony. Eh. Now, dog piny in tye iye ni. Pe angeyo ka myero you planning man okedi ya aromo kobi in itimo. Then ki dano aneno me cari going to there. Ento onongo pore me in iwot dok piny, ibed calo atambara rema gin adek. Ngo ikoba ni akelo cene ca oo ya ka aruko cata. Akelo ki toro kena cene abino. Ok ok ok. Yore moro kena in imito. It's okay. In winy nywaro te kobi. Fine fine awinyo adwong. En ikobo ni aka ite pii kata kweri in dong iye woko. Pien kite me lonyo tye papat i wi lobo-ni. Ento mito tekcwiny kadi diyo cwiny kadi gwok ki mung. Kom dong an atye ready, an dong ki to ken, an akadi kono ader dano i caa ni ada pe dong atye aparo. Guma ber koni pe pe awinyo ikobo nying gola na atir na dong pe ber ki to. Now pe bedo ki atambala arema gin adek, iboyo wangi, ite boyo dog cwinyi. Ite boyo pyeri ki latambala rema-ni, eka ite bedo ki tong gweno adek. Ca ma ibo ma ibo wangi, ite keto tong gweno adek i pan-ni, kwede ni atidi dong aye iruko mo myero ka dong leb lango myero alwongi. Pan. Ee. Dang acolle ba pe ibi. Ma iruko kome cilo komi tye iye. I te wir tyen adek, ci winyo? Tek ki wir tyen adek, inongo ginnoro abino te bigamo tiponi woko. In dong ibedo na ipo inongo itye i lobo apat. Itye winyo meno? Atye winyo, atye winyo dong. So i lobo apat eni, in myero inge ni itye lok kede jo adongo ame imito lonyo botgi. Ame myero imok tammi ite kobo ngo amito. Ginnoro keken ma gin apenyo, in dong itye ready me miyogi. Akato penyo remo atotti ki okome, ni myero in iye. Adwong. Kadi ma adakoni, kadi ma atinni, kadi ma angatoni, in aye imara longo. James. Eh. Nyo tye ginnoro ame iromo penyo apati remo a dano. Tye, aneno akobbi then ba mega an dang miti bed ngat agwoki mung pe awiny ginnoro. That is why aneno akobbi apenyi ni itye keni pien okoni pe iloki pe myero alok kit ame an atye kede dano ingeta. Onyo in myero dong ibed keni. An okobba ko ni myero ibed keni. Ee. Ba miya ba omiya por calo mega. An obino penyi ni, Amito remo atin atoco. Go ber nongo dakona pud ogamo iye agama. Ci i kare dong dakona ogamo iye, ci niang meno pe biye ni ka dong pe kelo kop ma mega itye kobo ngat ata. Co me acel i dakona te oony me atin acel. Dok dakona tekki dong iye oony tap, remo dong oony iye tap, cente dong bino abina, business dong bino kom cato wil dong woto ki kare. Ee, pe anongo aber i cat wil, ayero ki cat wil. Me aryo me doki, danga manno. Ento naka dako pe ngeyo pi tyen koppere. Temo ya me dok tumgi pi lworo, ento joki puko cwiny apuka me bino pien nongo business wa en wano kede pud pe gire anyomo. Ci cok dong otime loki tyen abicel. Dong otime tyen abicel ame Me abicellere, ci dong amito gini dakona-ni kikome. Ada atye ki gen ni dakona-ni awot. Da atye nongo ngo aye cwinya mito. Adwong ka ban an adok nongo naka dakona. Ka in imoko tammi ni imito lonyo, inongo ngo? Co in dong inen kara me ngat omiyi, ngat ogoyi omiyi namba na nongo en ngeyo. Wan otimo kwedwu wero madongo ka kuca Eddie, pe dong wulwongo nyinge apol, kuca Eddie gi. Eddie mene? In iwinyo gire? Eddie mene? Eddie Kenzo? In dong pe iparo, to wan tye watye i wi yamo, pe ingeyo cim kit kita bedo kwede. Ka in imoko tammi, in inwongo ngo acwinya mito. Ento ka imiyo lworo omaki, nongo myero wukoba con ka nongo iwuru bur pa wori me pa mi apora me nongo niang. Aa, pe ikom. Keken ni an in ikono i cegi ni oyac, an mega ni pe yac. Pe dong angeyo ka jo amito dako aluto onyo dok ko akur yac ki a dong jami ni tero timere. Now, in dong iwot botgi, an ata pori ka iwoto kunu, tic jami ame gin a in jona penyi, jo adongo ni ama amiyi lonyo ni. So, ca okene Romo penyo, in oromo penyo naka tong wangi moro acel ame myero iye me miyogi. Gin-nono in dong imaro lo. Ka in imaro dako, imaro atin, itimo ngo? Now, Adwong James, in ikom ni me wot ka kan adong nongo pe aniang iye aber eno, abo ka atam bara i wiya, ate bo iye pyera, ate tweyo dok ka kwene ngut cinga. Ingeyo, yam con onongo maro keto cai noro i cul nying. Ento dong man i caa-ni, jo dok aman kop alego tye arac dok bene pe larre, lano jo. Nga gi aketo i tur nyim? Cain ango? Pe dong aniang meno dok. Myero dok abed i cain i tur. Naca, odiro naca aye keti. Ento man i caa-ni, teko me lego dong tye aroma malo, oweko dong ote omiyi dong necklace ame iketo i nguti eka ti bimako toyine ti mako dog cwinyi ame bedo kede ame ngat aneno pe wubo woko iye akadi bed ki naka ilego kadi bed kit kwede gin mo arac dong bedo pe. Necklace ame nwo jo adongo nini aye nwo amiya. Ee, jo ama amiyi loyo. Ame akadi gin otimere i koma otic Lubanga dong pe gine. Pe timo ginnoro ma ngat angeyo pe. Pe angeyo mono dong pe ka nongo myero amito an ikoma. So me miya wot myero ko abed i necklace ii ya myero abed ka kede atam ma in ikobo ni. Necklace so an pud atye ki gannoro awoto pi tyen kop pe acel na dok pi kop a necklace so pe angeyo ka aromo bi rwatte kedi i town lira nyo kannoro me yo nyo aromo bino abina kany pe an Angeyo ni in pe ki transport ma romo bino naka ka ma dong romo gwatte iye. Ee, eka dong neno koppere ber. Ok. Ok, ikobo ni joni tye amito naka dakoni, aman yor ango ame dakoni dong gin romo gamo kede oko alutu? Aa, man dong lok ayot botgi then um, ka in imoko tammi ki tam imoko itama ni pe iparo gin mo keken, oony i coro mo co iye oony, dong angeyo ngene kany ni ngo dako-ni awoto kwede remo pud tye cwer i kome kany, can pe aye wot ka nono. Ma can ma awoto ka nono tye mabor ka i ot. Ma angeyo ni ka kom dong bar oketo tye iye, nongo dako-ni romo wot. A dong nongo gire ngo cwinye mito? Ame kadi in nang jingo cwinyi, ibedo alonya kun loyo aloya bene apac, koni ya apac. Ee, amito cene kom aye. Ee, ya apac. Ka naka abac ni mito ngo ducu in inwongo, pe kec moko tam ci miyo ngo cwiny gi amito. James we. Aba man dako ni ni nwo remo ni keken aony kwo mere gire te bedo tye ya remo ni aony en do te to oko. Remo me aony, remo ni aony en do ocako onyo ame pe atye ageno kwo mere. Naka atye aneno sign me cene dat bedo lek tou cene mogo adongo dongo tye abino. Ame ka dong oto oko gin ame gin akella ame kede timo ngo ege lukwo pien pud pe anyomo. Abedo tye, dang jo tung adakona abedo i yomcwiny kadi kuc ame pe larre. Ee, tem gin ma amako bal i koma te me gelo gel i rwom ma malo. Ee, co ame kom pe imi cwinyi moro myel, pe imi komi moro myel, ka komi moko tammi imito lonyo ki tung komi keni ni, An abedo ja akony, an abedo akonyo dano. Moro pud aworo awora ni pud nongo amito wer. Ate lok kede. Myero arwatte kwede kong i ceng abicel. Pien ame kom ka imoko tammi ni icak dongo lim madongo dongo, ibedo i kin oteka. Ange ni weko in igoya cim to itimi to icito i yaro kom can. Atye amito ento keken ni pe dong angeyo nga gin apenyo ka abedo dakona onyo tota en dong Ka in imoko tammi pe ipar nga jo apenyo. An myero apo ni akado naka tong wangi ye miyogi. Ento man ka in dakoni oto oko, pe wango gibipenyo in ni kokomi dong? An pe dong wuromo penya. Pe dong wuromo penya. Wuromo penyo nongo ginnoro kene ma aromo miyogi, ento angeyo ni dong pe wuromo penyo. Adwong James ye dong dado in ibedo lalar i kwona, atamo dong alony pien an pe dong aparo ngato keken. Poi moko tam matek ki tora. Ento, Pe angeyo awene gire ki tora mo romo rwatte kede me weko nen program maber. No, koko dong pe tye ba en aloko kedi ni, onyo tye kitara dong an aromo wot kede oko i logwa ni keken ya gire pwod mito gin mo myero atim. Kit dong itye i dog pii ni. An akobo ba en wan oloko aloka ni nongo dong joni ni tye anena ya pe. Aa, pe watye aneni. Nyo tye tic me gin moro ma omiyi me jingo cwinyi, acalo ngat mo tye ka mito plan me timo gin i komi, in ingeyo woko, idok botgi. Tye, me kong ibed i kwo cut, calo atic Lubanga mo tye ka mito lego lego moro kite pe niang i komi, in ingeyo woko, idok woko botgi. Ento ba mega, aworo ma cabino kany, pe angeyo ka aye baga dok pe anwo. En kodi gin amiyi ngeyo jami no. Ngeyo ngeyo plan na ngat oro keken tic mogo. Omiyo dong atye niange ni ka ni ngo in cwinyi tye ateni eni go tye moko. Meno dong pe atye angeyo meno ka checking aber ka abino na kede. Gin amiyi ngeyo jami ni megi pe i komi. Meno tye abedo pe kede pingo? Tye. Okay. Awoto kede ka nongo ducu ento checking i bank dong pe angeyo ka. Wek tye gire. Mini pe aromo ke gin wot gire. Oo pe ka ke tye ka na ler i checking i bag pe inwo. Mito ka checking odiking aber ka piny oru. Rwot tungo bota wota moro pi kop acel i dak. I tere miye necklace oko. Ee ti dang imito kubo ngatoro. Gwe dano me tutu gulu kan ko. So in ipe paco in iti gulu? Ee ati gulu do. Okay. Now. Alo? Ee, atye ka winyi ba. Ee, ye ko apwo Banga tek me miyi lok keda. Ber da tek. Ee, apwo Banga tutwal me miyiwa lok. Kede dang i mali malo, amito dong ni ami nge nga an abedo atir atir. Eh? Amito ni ami inge nga an dong abedo atir atir wek ki kadi dong ikonya nyo an akonyi konyre wa ni bedo ayot. An abedo OCCID Police, atiyo pi Northern Uganda. I tucel abedo daa tic Obanga ame aya i tic Obanga te dong joining me agamente. Pe aniang maber ba. Akobo ni abedo atic agamente i leb me akwede, akwede otim arenyi, akwede otim byeka. Con dang nwang nwo abedo atic Obanga, that is why kopi ni ame in ikoba ni atye gira winyo ento anwongo ni obedo kop matek. Ame atamo ni kong anyam kedi karacel pien dwona da dong iloko kede duc tye recorded, ame a recording tye dong piny. Case ame tye i komi me temo nek, neko tino aromo abicel iyi dako tye botwa kan, kede temo nek ame itye neko kede dako ame tye acanne kede remo ame tye aonyo i kome tye da dong kan. An pe abedo kodi ngat ame tye amito ngo a in itimo no, ento onongo atye amito tic me ngeyo ateteni ame in itye itimo i kom otino Lubanga. Mono me acel. Aka me aryo i cik ka gamente onongo tye omito ngeyo ka i ateni cingi tye i kom ngo ame tye abedo timere ni. Winyo ka pe mit. Ha? No, pe gire, pe, pe, pe me mitere. An amini akobi ni James an pe alworo jok, da an kope te pii kono ka ni kodi ngono an abedo winyo pi kare alac, ento amini akobi ni me acel yin dong ibedo i cing gamente kede ibedo i cing, ai wan dong oneno ka en tipo me jokko loo tipo acil Lubanga, ha? Pien an abedo alego. Dong an amito ateteni, ame in fact kom da dong angeyo ateteni oko. Pien me acel ikono ni itye i neko cegi oko, ineko otino i yi cegi lung, itye dong imedde kede neko otino Lubanga. A kadi dok itye i medde kede neko nywalli me Uganda, in acalo ajoka ma ingeyo kopete pi. A. A. A? Pe ituko ka mapat ba. Win ikobo dok lok apat, ma pe iloko lok apat. Man dong ilana ko kidi ko lworo An pe alani, an pe alani, an atye amito ngeyo ka ateteni, pien ni in fa kom in nwongi pe in itye i dye oyam, ibedo acat wille i dye oyam, mo mamano. Ateni gire. Ee, in ibedo acat wille i dye oyam kano, da jo ngeyi, da iya iwoto ilego, i caa ducu itye kede otoka adek, ongeyo dukani, angeyo naka kit ocoo kede nyim dukani. Wan wabedo trapping yin pi kare alac. Ento dong this time around enda dong imoko caden kede dogi ni eh dong amito akobi ni cegi ame in itye pungo apunga i ot ame remo tye aony i komi dang dong ngeyo kwo mere naka in ikomi pe itye ngeyo yore ango ame dako no iromo konyo kede kwo mere pien pe dong itye ye ni iwot i dako atar eh mm bedo ngo? Mumba aye oko dong. Iye ni ngo? Ducu an aye oko. Bedo i lana wun atek ateka. Kara pe wulani ningo? Ba an ako i cani kwona do pe tye agena. Ento i nying Yecu, eh, i nying Yecu, in the name of Jesus, joko party ma ginoro, akadi gira me koni in inge jo no tye, that is, in ingeo ngo omiyo Obanga omiyo gina in ineno i tam ma dano no pe tye? Ingeo? In ingeo, ingeo, ingeo cabite, ingeo ca, eling winy kong. Gin no naka pe rwenyi bota. Ingeyo lego adiya me wan olego, ingeyo cabit adiya wan obedo kede lego me ci tuci rwenyo ko. In iruco wi jo pi kare lac tutwal, iruco wi otino Obanga matek kede tim me jojok. Eh? Meko do oor, ocak do buti legi cani oor mac bicak wangi awanga, do awango jami me ticci ni nwo yin do ko ipe. Winyi, otim kica, tim kica, pe dong imi lok i ngeye. An dong abidwogo abitero dako-ni i data. Pi kica dong pe imiya, nen ba, alanne dong oko i nyimi ma apola. Nen dong koni dwana pong koko koma atere atika otoki, tim ber dong pe imi dong dong ato dong atek ateka dong wadong wun adok piny. Kare to ni ngo gwi neko kode ojoko otino abicel ole yin laco ti amito tino wa ki yin irweo i otino iyi dako duc kitu huh? Komba, ka ibedo akwat ba jami balle nyo tye nguta jo yo guto ba ineno ni dong anguto ba pe dong dako ni an adwogo atye bitero i Dar Salaam koma lokke dong oneno kite me yub CID. Idwoga wer, idwoga wer, pe in ican, in kom dong, in fact, in itye itero dano ite pii, ikobo ikomi ni iwoto me kubo dano miyo necklace ewot ite pii, eh? Necklace ni itimo ni ngo? Aka idwogo awene? Akara ducu aye aruko. Necklace ducu an abino an akubere kedi tugi wango go. I mean in kedi ka akobe ni awango in pe iye ni awang, wa pe iye ni awang. Oh in in pe iwango gino pe ibwola le an pe abedo atinni iwinyo? En yen ade kobe ni ni in pe iye ni an awango wek abin ki hini tugi wango wan okedi. Hmm? Ah! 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 Ento bene arac dong bota. Dong ba pe tim ber tim ber pe ilana dong. Tek dong ginen kite me tyeko koppere. Dakona ni abikwanyo wan okedi calo CID me moko ka daa tal. Hmm? Dakika ituni itab goyo nyono kal in fact orwatte kwene? In kono itye kwene? An atye lira. Ka itye lira birwatte ka ma miti iye. Hmm? Tek ingeyo ni ibino i ginnoro me jojok i komi ni itera ka noro i nying Yecu, pe atye Ka abino kede, kene ko kit ni imaka wun, nongo wiya pe wil kede gin-ni. Ka aromo bino kede, konye dong pe. Dok dano ni awi gine planning bulu ni, kom dok okoba ni, gine ni in iweko oko ni, ginnoro bene abedo arac ko tin. An akobo ni jami tye abino kede, ento amo oneno tye ni pe anwongo. Pe ni en pe myero emi lok kede. En owoto kwene? Owoto kwene? Ole ento nge, mito inge ni dwoni ngo, jami duc tye kani na me ka itemo timere me tuko kede kwo a dako ni tap, yin dong ipe. Ate ingeyo wunu duc ki ti background ni ingeyo duc ibedo kwede wunu ka arac kare kwene aromo ngwec iye. Anongo ceng itye ikobo ni itye neno ango da dong. Ayela pe gira. Tim ango dong dang tim ber wek kong dong tugi i kinwa kong wunen kong bedo di. Dakika ituni tap tim aber goya cim. Agoyi cim. In con ame pwod pe icako tero jo ite pii nongo ilego kwene? An dong pe aparo ka tye ka goyi cim. Ah, ok, oh, ah, ah, ok, ok, pe aparo ingeyo? No, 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 no. Onongo ilego kwene con? An dong alego i kanisa mo tye i Young Bank. Ento naka ripot dang pwod tye ni en na in naka itye wot ite pii-ni da pwod ilego, ibolo mot, idwoko naka pwoc. Atye ateri, mono tye ated kom. Ka ma bao ma cegero ot apwony, an aye dong amiyi cente me goyo pi ducu me di onyo ciling i puyu ducu. Bene ateri. Rac coro me kanica ducu an abedo iye, obedo gin mo peni, tye kobo kom ateni. Kare man ka ingeyo koma ducu kiti, dong tye ka ma angwec iye. Balor pe an gira kuli.